Polar, une fiction musicale écrite et réalisée par Marc Closier. Saison 1, premier épisode, Repos. Je suis le roi de cette ville, de ces 10 000 âmes damnées, des plus paumés jusqu'aux édiles, je connais tout de leurs secrets. Policier sans uniforme, infiltré au cœur du milieu. J'aime ces codes, je m'y conforme, j'en tire profit même mieux. Je chasse des gibiers de choix, guette leurs traces, flaire leur sillage. Je vis au plus près de mes proies, embusqué dans leur entourage. Ils m'enrichissent et ils m'obsèdent. Je les envie et les déteste. Je les combats, parfois les aide, pille leur festin, mange leur reste. Un jour j'aurai le pire d'entre eux, ma baleine blanche, mon léviathan. Je le courtise et joue son jeu. Je tisse une toile et puis j'attends. Autour de lui, il y a sa femme, beaucoup trop belle, je la cerne mal, et 2 jeunes frères liés corps et âme, l'un est boxeur, l'autre en cabane. Il y a enfin des hommes de main qui exécutent ses projets. Ils viennent d'ici ou bien de loin pour rendre leur hommage au boucher. Je sais que tout ce joli monde prépare un braco ambitieux. Je compte les minutes, les secondes. J'attends mon heure, silencieux. Deuxième épisode, gauche-droite. Elle m'a dit, il te veut vendredi pour monter sur un coup. mais savoir raconter qu'elle ne disait pas tout. Si tu
cherches une excuse, c'est le moment d'y penser. Je peux rien leur refuser, bien sûr elle le sait. Vendredi, c'est finale, championnat pour Walter. Je porterai mes 2 gants, les espoirs de mon beau-père. Et des mois, des années d'entraînement et d'efforts. S'il ne me voit pas ce jour-là, c'est fini, je suis mort. Gauche, gauche, droite, gauche. J'esquive ou j'encaisse. Gauche, gauche, droite, droite. Le podium ou la caisse. Gauche, droite, c'est plus simple dans les cordes. Droite, gauche, droite. Tac à cogner, t'as pas d'autre ordre. Gauche, droite, gauche. Gauche, droite, droite. Gauche, droite. Droite, gauche, droite. Pour sortir la tête haute de cette ville perdue, échapper à l'ennui, au chômage, à la rue, t'as pas le choix entre 3200 solutions. T'as plutôt intérêt à avoir de l'ambition. Mon grand frère a voulu le faire à sa façon. Le boucher le protège maintenant en prison. Mais dis-toi que dans ce monde, rien ne se fait gratuitement. Les dettes avec lui, ça se paye content. Gauche, droite, gauche. J'esquive ou j'encaisse. Gauche, droite, droite. Le podium ou la caisse. Gauche, droite. C'est plus simple dans les cordes. Droite, gauche, droite. Tac à cogner, t'as pas d'autre ordre. Gauche, droite, gauche. Gauche, droite. Gauche, droite. Ah. Droite, gauche, droite. Elle me disait pas tout. Mon grand frère et sa dette. La finale du Walter. Le boucher le protège. Les larmes de ma caille. Je peux rien leur refuser. Mon beau-père me dirait. Mon beau-père me dirait d'oublier ce grand frère qui préfère la caillasse à l'acier des haltères. Et ma caille me supplie de ses yeux pleins de larmes de fermer cette boîte où il cachait son arme. Que dirait dans ce cas ce vieux Ronin Souta, lui qui a fui le Japon et trahi sa mafia? Vaut-il mieux s'échapper avant que sonne le gong? Être libre et sans dette, mais aussi seul au monde. Gauche, droite, gauche. J'esquive ou j'encaisse. Gauche, droite. Le podium ou la caisse. Gauche, droite. C'est plus simple dans les cordes. Droite, gauche, droite. Tac à cogner, t'as pas d'autre ordre. Gauche, droite, gauche. Ah. Gauche, droite. Gauche, droite. Droite, gauche, droite. Troisième épisode. Surveillance. L'écho dans ses conversations téléphoniques, des connexions hantées de fantômes numériques. Partout chez lui, le regard fixe des caméras,
l'ombre grise et muette qui le suit pas à pas et malgré tout. Le boucher a disparu. Il a filé, s'est évanoui au coin d'une rue. Des mois qu'il magouille son braco quelque part. Cette absence est un signe. Il n'y a pas de hasard. On me parle à l'oreille dans d'obscures ruelles. Je reçois des messages, d'anonymes appels. J'écoute les chuchottis empêtrés, les indiques, délicieuses délations de jaloux pathétiques. Oui, je le sais, je le sens, c'est tout près, imminent. Des années que j'attends, impatient ce moment. Les appels se propagent partout dans son entourage. Mais ce sera qui et comment, je l'ignore et j'enrage. Je décide de suivre l'un de ces hommes de main. Il se nomme Sato, un étrange destin. Au Japon, encore jeune, il était yakuza. Au moment du braco, je suis sûr qu'il en sera. Quatrième épisode d'Atakai. Un appel ce matin. L'ordre vient d'elle. Feu vert. Pour vendredi. J-2. On me suit toujours. Le boucher le sait. C'est son plan. Sagnac. J-1. La liste des noms, tous connus. Sauf un dans mon équipe. Gosse. J'aime pas. Mais elle insiste. Jour J. 5h30. Rendez-vous à la ferme. Un dernier café. Quelques cigarettes. C'est Jacques. Le silence. Encore. 6h05. Nouvelle carte SIM. Dernière consigne. Les portières claquent. Tiens. Le petit frère du taulard, il vient aussi. Tsan. Les équipes entrent sur le périph' par des portes séparées. Auteuil, Molitor, Muette. 7h15. Le fourgon est repéré. L'équipe 3 le prend en chasse discrètement. Forcer le gibier, ne pas l'effrayer. 7h42. Les téléphones prépayés bourdonnent dans les véhicules. On a mis les cagoules, vérifié nos armes. Accélération. 7h53. Tatakai, les pneus crissent. Une camionnette en travers de la route. Portière ouverte. Course, explosion, appel radio. 8h04. Nanda Korea. Ça a tiré d'un coup. Mais ça venait de derrière. Qu'est-ce qu'il fout ce connard? Il devait juste surveiller. Je suis au sol. Je peux plus bouger. Une voiture s'arrête. Il y fourre les sacs et monte. Je le sentais pas ce mec. Kei-sama. J'ai eu le temps de la voir, volant avec Stockard. Je suis déjà tombé 7 fois, mais je sens plus rien. Que t'en es, Harriman. 8h13, noir. Cinquième épisode. Flashback.
C'est la pénombre et le silence. Tête baissée sous ta savance. Serment juré, promesse sacrée. Échange des coupes de saké. En leur reflet vert céladon. Une vie offerte comme un don. Yakuza. Yakuza. Au bras bientôt les deux anneaux. Puis des écailles dans le dos. Et des feuillages de bambou sur tout le corps de bout en bout. Un dragon calme qui s'enroule pour le secret, pas pour les foules. Yakuza. Yakuza. Costume noir, lunettes fumées, et la démarche dégingandée. Briller la nuit dans les néons, les pachinko en randonnion, mais dans les bains et leurs vapeurs, se faire modeste, être un seigneur. Yakuza. La moindre erreur se paye cher, et dans ton âme et dans ta chair, au bruit des lames qu'on aiguise, la trahison n'est pas permise. Tu as dû fuir au bout du monde pour vivre encore une seconde. Yakuza! Yakuza! C'est à ton tour d'être trahi, et ton histoire s'achève ici, loin de Tokyo, près de Paris, sans un regret et sans un cri. Onmainia Manjiro. 6e épisode. Cours. T'entends les sirènes des flics et tournent sur les échangeurs. L'heure de ton électrique et son effet Doppler. Le bourdonnement d'un hélico à des fréquences pénitentiaires. Faut que tu bouges, illico, ou tu rejoindras ton frère. N'hésite pas, c'est le moment. Cours, cours, ne perds surtout pas un instant. Cours, cours, vas-y, il faut gagner du temps. Cours, cours, de peur qu'il dure éternellement.
Là-bas, ton frère t'a dit, les journées sont perdues d'avance. De lundi en lundi, y a pas de différence. Dans les cris, le silence, les heures s'épuisent inutilement. Tu les tues, les balances, elles renaissent immédiatement. Alors, tant qu'il est encore temps, tant qu'il est encore temps, Tant qu'il est encore temps. Cours, n'hésite pas, c'est le moment. Cours, ne perds surtout pas un instant. Cours, vas-y, il faut gagner du temps. Cours, de peur qu'il dure éternellement. Cours, j'avance pourtant plus vite qu'eux. Cours, les gens s'acharnent de mon 1-2. Cours, je suis affûté pour le combat. Cours, essayez, vous ne m'aurez pas. Non mais ils sortent de partout. Comme des rats lors de leur trou. C'est un cauchemar ou c'est la nuit. Je sens que je cavale au ralenti. Des mains qui me tenaillent. Je repense à ma caille. Des cris étouffés, comme mon frère en a poussé. Le combat, c'est mort. Mon beau-père comptera mes torts. Et moi, les années de prison. C'est fini, pour de bon. C'est fini pour de bon. Mais d'où vient la trahison? Fin de la première saison de Polar, une fiction musicale écrite et réalisée par Marc Closier. avec la voix de Lipa Bennett. À suivre.